Arkadaşlar merhaba. İbn Haldun'la ilgili müzakeremize devam ediyoruz. Bugün sizlerle İbn Haldun'a nispet edilen coğrafya kaderdir sözünü analiz etmek istiyorum. Müzakeremize geçmeden önce videomuzu beğenir ve kanalımıza abone olursanız sevinirim. Arkadaşlar dün bu konuyla ilgili bir anket yayınlamıştım. Ankette coğrafya kader midir değil midir sorusu vardı. 70'e yakın dönüş oldu ve bunların %70'i coğrafyanın kader olduğu sonucunu bizlere ulaştırdı. Şimdi ben bu sözü değerlendirirken öncelikle bu sözün İbn Haldun'a ait olup olmadığını, daha sonra sözün kavramsal analizini ve bu sözle ilgili Umran ilminde ne bulabileceğimize dair bir tahlil yapmak istiyorum. Şimdi şöyle düşünelim. İbn Haldun'un eserlerine baktığımız zaman ben de İbn Haldun'a kültür ve medeniyet tasavvuru başlıklı çalışmamda yoğun bir şekilde İbn Haldun'a çalışırken bu sözü lafzen İbn Haldun'un eserlerinde bulmam mümkün olmadı. Çevirilerinde de bu söze rastlamadım. Hatta bir arkadaşımız bu konuda yorumda bulunmuş. Dediği üzere İbn Haldun'a aidiyeti konusunda pek çok tartışma yapılmış. Fakat biz sözün İbn Haldun'a aidiyetinden ziyade sözün bağlamının ve İbn Haldun'un Umran ilmi çerçevesindeki yerinin tartışılmasını müzakeremize gerçekleştirmeye çalışacağız. Şimdi burada iki tane kavram var. Coğrafya ve kader. Coğrafya nedir? Coğrafya, yeryüzünü fiziksel, ekonomik, biyolojik, insani ve siyasi yönlerden inceleyen bilim olarak anlaşılabilir. Şimdi bu tüm özellikleri ortaya koyduğumuz zaman, yani fiziksel, ekonomik, biyolojik, insani ve siyasi yönler dediğimiz zaman coğrafya bizim bildiğimiz, genel anlamda bildiğimiz üzere sadece ve sadece fiziksel yeryüzünün incelenmesi anlamının ötesinde insana dair bir anlam alanında oluşturan jeopolitiğin de konusu haline gelen bir kavram haline geliyor. İkinci kavramımız kader. Kader ise bir şeye verilen ölçü ve bir şeyin niteliğini belirlemek. Şimdi burada genelde toplumsal tasavvurda kader dış etkenler dolayısıyla başımıza gelen ve kendimizin müdahil olamadığımız ya da maruz kaldığımız durumlar olarak anlaşılıyor. Yani bizim kader diye genel anlamda söylediğimiz tasavvurda nesneleşme gibi bir durum söz konusuyken aslında kaderin kendi içerisindeki anlamı kainattaki ilkeler ve ölçüler olarak anlaşılıyor. Şimdi bu iki fark, ben bununla ilgili daha önce de bir video çekmiştim, buna da bakabilirsiniz. Bu iki fark aslında hem İbn Haldun'a nispet edilen bu söze bakış açımızda bir değişiklik ortaya koyuyor, hem de kader anlayışımızla ilgili de ne yapıyor? Bir belirlenim ortaya koyuyor. Çünkü İbn Sina'nın da bu konuda bir sözü var. Kader sebeple sonuç arasındaki ilişkidir şeklinde ve ben de bunu özellikle kaderin ilkeler çerçevesinde bir anlam dairesi ortaya çıkartma olduğunu vurguluyorum. İşte burada karşımıza çıkan şey şu: coğrafya, yani insanın pek çok etkenden hareketle yeryüzü ve onun ortaya koyduğu değerler manzumesiyle ortaya kurduğu ilişkiyle o aradaki verili gerçekliğin insanın yaşamında belirleyici olması dediğimiz bir anlama geliyor. Ben bu sözü şöyle ifade edebilirim aslında: dış gerçekliğin belirleyici olması. Şimdi burada dış gerçekliğin belirleyici olması diye bir manaya gidiyorum. Peki burada belirleyicilik de nedir? Ona gelmem lazım. Belirleyicilik cahil için coğrafyanın ona yaptığı bir baskı olarak anlaşılırken, belirleyicilik aydın insan için coğrafyayı anlama ve ona uygun hareket etme olarak anlaşılır. Şimdi kader de burada başlar. Yani eğer biz coğrafya kaderdir sözünü maruz kalmak ve nesneleşmek olarak anlarsak, o zaman insanın varlığını anlamlandırma ve değiştirme noktasında tamamen pasif bir konuma gelmesi gibi bir durumla karşılaşabiliriz. İkinci olarak da coğrafya kaderdir ilkeler bağlamında anlarsak, o zaman coğrafyanın dilini anlayan ve bu coğrafyayı farklılaştırma noktasında bir kavramsal tahayyüle sahip olanın onunla ilgili ilişkiyi doğru kurması ve coğrafyanın getirdiği olumsuz yönleri akıl ve mantık çerçevesinde olumlu yöne çevirme becerisini sağlaması diyebiliriz. Şimdi burada şöyle düşünelim. Ülkemizde de maalesef pek çok işte depremler, seller ve afetler oluyor. Eğer fiziksel gerçekliği tam olarak tahlil edersek, bilimsel metotla selin niçin olduğunu, depremin niçin olduğunu, buna dair önlemlerin ne olması gerektiğini düşünürsek, o zaman ne yaparız? Oradaki coğrafyaya dair bir tasavvurda bulunuruz ve onun önlemlerini alırız. Ona uygun bir şekilde
davranmaya çalışırız. İşte bu sadece fiziksel açıdan insanın bulunduğu coğrafyanın hayatına olan etkisi yönünde bir şey. Bir de şöyle bir nokta var. Kişinin dilini, nesebini ve inancını seçememesi. Şimdi bazı arkadaşlar bunu söylediği an itiraz edebiliyorlar. Neden? Çünkü bunu Gazali'den de temellendirebiliriz. Gazali diyor ki bir ana baba neyse çocuğu da aynı inançta oluyor. Hocam ama değiştirebiliyor ya, sonradan değiştirebilir, her şeyi değiştirebilir. İşte bakın şöyle söyleyelim. Değiştirse bile bulunduğu coğrafyanın kültürüne etkisel ya da tepkisel olarak bir değişime gidecektir. Yani onun yaptığı değişim de o coğrafya kaderdir sözünün altında ilerleyen zihinsel olarak o kodların getirdiği bir değişim olacaktır. Çünkü kültürel tasavvur, içimizdeki karşıtlıklar, beraberlikler, sevgiler, muhabbetler ve bütün duygulanımlar aslında bizim çocukluktan itibaren getirdiğimiz o kültürel atmosferin doğurduğu sonuçlardır. Şimdi hocam ben şu inanca sahiptim, bu inanca geçtim. Geçebilirsin ama bu geçişin yine o coğrafyanın etki tepki ilişkisi içerisinde gerçekleşen bir durumdur. İşte onun için coğrafya kaderi tamamen nesne durumuna düşüren ya da pasif bir konuma iten bir anlamda değil, coğrafyanın dilini anlama ya da anlayamama bağlamında ikiye ayırarak ele almamız lazım. Coğrafya kaderdir. Özneyseniz eğer, yani akıl ve fikir sahibi ve aydın bir insansanız, bilimin ve hakikatin gerçekliği üzere davranacağınız için orayı doğru ve güzele yönlendirebilirsiniz. Coğrafya kaderdir. Oranın dilini anlamazsanız onun içerisinde siz de yok olabilirsiniz. Ben de yok olabilirim. İşte burada yapılması gereken bu ölçüyü, bu sistemi anlamak ve anlamlandırmak ve temelde de bilimsel açıdan meselelere yaklaşabilmek diyebileceğimiz bir husus. Şimdi ben Umran ilmi açısından söyleyecek olursam, yani İbn Haldun'la ilgili yaptığım çalışmada özellikle şehir ve medeniyet tasavvuru ile ilgili yoğunlaştığım alanlarda İbn Haldun'un bu sözle uyuşan pek çok yönünü gözlemleyebiliyoruz. Yani İbn Haldun şehri kurarken, toplumsal tasavvuru inşa ederken her konuda bilimsel bir çerçeveyle hareket etmeye çalışır. Hatta İbn Haldun'un bu yönü determinist bir filozof olduğu düşüncesine götürmüştür. Ben onunla ilgili daha önce de video çektim. Tasavvufla ilgili yorumunu, bilimsel yorumunu, tarih felsefesiyle ilgili yorumunu. Bunlara da bakabilirsiniz. İbn Haldun'un özellikle şehir ve medeniyet tasavvurunda ortaya koyduğu perspektif, coğrafyanın sağlıklı değerlendirilmesi, onun her yönden suyun temini, ulaşımın imkanı, yiyecek ve gıda temini noktasında değerlendirilmesi ve ona göre şehirlerin ve insanların oralarda yerleşim alanları oluşturmasını önerir. İşte onun için de coğrafyanın işte su bulmanın, gıda bulmanın, ulaşım imkanlarının bizim yaşamımıza etkisi çok yoğun olarak gerçekleşiyor. Peki insanoğlu ne yaptı? İnsanoğlu işte coğrafyanın dilini çözümledikçe buna dair bir tasavvur geliştirme imkanına sahip oldu. Ve de buna dair tasavvuru eğer yanlış olduysa coğrafyada ona gerekli cevabı, geri dönüşü veriyor arkadaşlar. Neden? Çünkü kainatın bir düzeni var ve bu düzenin içerisinde onun ilkelerini çözümleyemezsek, anlayamazsak, anlamlandıramazsak oradaki yanlışlığın maalesef kurbanı da olabiliyoruz. Onun için bizim temel şeyimiz şu: bu coğrafya kaderdir'in bir değişmeye engel ve insanın tamamen belirlenmişlik içerisinde olduğu anlamında değil. Bunun varlığı anlama ve anlamlandırma noktasında kişinin coğrafyanın bulunduğu konumun doğru değerlendirilmesiyle sonuçlanabilecek bir sürecinin olduğunu ifade edebilirim. Umran ilmi de zaten bu demek. Yani umran bir toplumun gelişiminin ve onun fikri, siyasi ve iktisadi olarak değişiminin ilkelerini tespit edip bu ilkelerden hareketle ileride olacak şeyleri öngörebilmeyi gerektiren aslında bir toplum tasavvuruna sahip bir yönteme işaret ediyor. İşte bu da tarih felsefesi dediğim, ben bunu yöntem olarak özellikle vurguluyorum. İbn Haldun'un tarihte yöntem olarak kurguladığı sosyal bilimler yöntemiyle bulunduğu coğrafyayı hem fiziksel gerçeklik bakımından hem de toplumsal tasavvur ve kültürel gerçeklik bakımından incelemek ve oradaki asabiyet,
oradaki değerler dünyası ve oradaki bilimsel perspektifle ilişkilendirerek çözümlemeye işaret ediyor. Onun için son söz olarak şöyle söyleyeyim. Coğrafya kaderdir. Yani coğrafyanın belirleyici bir yönü vardır. Ama bu belirleyicilik bizim akıl ve bilime olan yaklaşımımızla değişkenlik arz eder. O da nedir? Aslında coğrafya aynıdır. Ama bizim bakışımız coğrafyaya değiştikçe coğrafya bizim hayatımıza kattığı anlamı değiştirir arkadaşlar. Benim kanaatim budur. Sorularınız, önerileriniz varsa alabilirim. Ben bir anket daha yapmıştım. Tehafüt mü, ilmi umran mı diyorum. Çünkü orada 5 madde var ama 5 şık var ama şu anda önde olan tehafütte yöntem, ardından da umran ilmi geliyor. Eğer ilgileniyorsanız o anketimize de yorum ve görüş beyan edebilirsiniz arkadaşlar. Ben hepinize teşekkür ediyorum. Çünkü anketlerimize dönüşleriniz, videolarımıza olan ilginiz ve sürekli olarak katkı yapmayı ihmal etmemeniz bu noktada bizleri cesaretlendiriyor ve gayretimizi arttırıyor arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.